chate ho, pi le pu te ho, nungah gollhang ho, chapang ho ahiuvin. Chule online a hung ve ho, ana ve ho jouse ahin. Tuni nikho a hin taona mei kikhom thei dinga, chulai muna ihung khom u hi. Lopin Pakai kathangvah e. Kei jong phatse kahung jou poi. Ipi ham tia le, poi dia chom chom na kinei jeng. Adeh dia hi. Houlimsa ho, ahilou le, pastor ho, ahilou. Jat chom chom neocha cha a boina inei phat le. Aphat toh koma hi, thil program khat um phat le, hung kidal thei lou ding um jing na. Hijeh chun lamkai ho, pastor ho, ahung ji poi ti ahi hung gel nei uva. Ahilou ahile, lamkai ho na vet uva ahile, na kingai uva ahile, lamkai ho na kingai uva ahile, na kingai khel diu ahi. I kingai nau chu Pakai a kingai diu ahi, kingai diu ahi. Tuni ahi. Tunin pastor ho jong mi katam pouvin, evangelist ho jong mi katam pouvin. Houlimsa ho jong mi katam pouve, hijongle. Na kingai nau chu Pakai a kingai uvin, houlimsa ho hiuvin. Taona mei kikhom a dinga hi, thingkhu khat a pang thei dinga hin kigot uva, kigot diu hi Jesu min in themna kanei nom in ahi. Chule, tuni a taona lamkai a, ingong, Oipu Thangsei, inneipa Evangelist Thangsei, ama chunga Pakai min kipa thu kaphong in. Hijeh chun ken jong chulai mun a hin, tulai tah kakijen jeh hin, kasei thil tamtah hung um ding ahin, kali ago in, kakam akha in, thu hitei bang kasei thei poi, kalunggel tamtah hi kasei doh thei ji poi, pamo kasa in. Hijeh chun, ago a nei taopeh diuvin, Jesu min in themna kanei nom in. Itamtah na kasei, ahung kital lou ahile, ama hi, dammo nei hi ji hi. Hitabang hi ji hi, ti hi nei kathempi diuva. Amasapen a, ngehna kanei hin tin. Itamtah na, timun hijongle, tui jong katon ji ji ding hin tin, phat vang iman sot lou diu hin tin. 12 minute 10 ahitan, pung makhai jongle, hun sen hi, hijeh chun, kei hin, phat le sot tah kahin lo ding ahin, tong ngai tah in pan ding hi, themna kanei nom in ahi. Chule, tuni a hin program nachepi diu ahin. Amasapen in Pathen koma taona nei masat, kipa thu nasei diu, taona nei masat diu hin tin. Chule, chujou phat le chun, tilkhouna, lona Pathen thu a, neocha lhoulimna. Bible thu a kona isimdoh diu ho jong um in, chule, Lhagao thuphon ho a kona isimdoh diu jong um in, chu ho jong sim diu hin tin. Chule, Evangelist Painu in jong, vahchoila, eini kin tin tin. Nei kouna o, kajai ti hi, eini kin ti diuvin Jesu min in themna kanei nom in. Ipi ham tile, kei jong, chila a kona hi Bible chila kana phondoh na la khat ahin na. Hijeh chun, aman chila hi eina sa, eina kin ti diuvin, themna kanei in, jou phat kahin kou ding hin tin. Amasapen in 20 December 2024 nia thuphon, nia khat in sim thang kate. Van mite dalha a kangailut kachate vil a kahung ahi, ati chu. Van mite dalha a kangailut kachate vil a kahung ahi. Pathen in ingailut tau hi, phatchena hoichan hoichan mudoh thei in ahi. Chule anina, van mite kangailut banga, nangho jong kangailutna akibang ahi. Van mite kangailut banga, nangho jong kangailutna akibang ahi. Athumna, kangailutna a keima ijakai kasem ahi. Ngailut umlouna a chu keima kaum ahi. Ngailut umna chu keima kaum ahi. Hijeh chun ngailut umlouna chu keima kaum poi, ngailut umna chu keima kaum ahi, ati. Chule, alina, ngailut umlouna a keima na katong poi, ti chu. Tunia hi ngailut umlouna a Pathen in keima na katong poi, tin ana phongdoh ahi. Ngailut pang louva, na natoh jouseu jong namelmapau kipana ahi. Ngailut najao louva na natoh jouseu namelmapau kipana ahi. Ngailutna pang lou, Vana kitong jouse chu melmapa natoh ahi. Ngailut bang louva, na itoh ibol jouse chu melmapa natoh ahi. Pathen in athu phatthei boh piu hen. Taona thudol hi neokhat taona. Kipa thu in sei diu hin, taona thudol neokhat hin seidoh kit katin, Bible a kon in hin simdoh katin. Taona thudol. Pa chu ahenga thil ithumna ding pao chu ahi. Van Pathen Pa chu ahenga thil ithumna ding pao chu ahi. Anina, Chapa chu amina ithumna ding pao chu ahi. Chapa chu amina ithumna ding pao chu ahi. Athumna Lhagao Theng chu taona a eipuihoi pa ahi. Lhagao Theng chu taona a eipuihoi pa ahi. Chulai hin Pa chu ahenga thil ithumna ding pao chu ahi. John bung 16, chang 23 na hin simdoh kate. Hiche ni chule keiman imacha neidoh lou ding u ahi. Keima nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve. Pa henga ipi hile, keima mina nathum chan u chu aman napeh ding u ahi. Chule anina hin, Chapa chu amina ithumna ding pao chu ahi. Gospel John bung 16, chang 26 na chun, hiche ni chule kamina nathum ding u ahi. Chule nangho dingin keiman Pa henga taovin kati ahipoi. Chule thumna chu hile, Lhagao Theng chu taona a eipuihoi pa ahi. Rom bung 8 chang 26 na chun, hiti chun Lhagao Theng hin eiphatmo nauva eikaihoi jun, eihu jing uve, ajeh chu eihon adol lam tah a tao thei tapouve. Ahivangin Lhagao in eiho dingin seithei louvin chengtengin eitaopi uve, Pathen in thu phatthei boh piu hen. Hi taona ahi, taona thudol a, neokhat kaga Bible toh a kahin hilchen ding tin. Hichun Pa henga, Pa chu amina ithumna ding pao chu ahi, Pakai Jesu, Nazareth Jesu min in, nahenga nakoma kahung tauve, tiu khala na. Pa henga, Nazareth Jesu mina, Jesu mina, Pathen koma itaonau, ithumnau. Tulai jong ithum dan, itao dan hi imudoh thei u ahi. Hijeh chun tao dan kiti jong hi, hijeh chun eihon jong Pathen koma itao teng le, ipi ham iti ahile, thil jouse, hetna chihna henlang, ijakai henlang, ahiloule hetthem theina, chihthem theina, ijakai jouse, Pathen koma ithum diu ahi. Hijeh chun achaina henlang, ipi hijongle achaina phat le, Pa henga, Nazareth Jesu min in nakoma katauve, iti jiu ahi. Hichu adol tah a itao dan ahi, ti hi chulai mudoh thei u ahi, Bible a kon in jong. Hijeh chun Lhagao in eiho dingin pengpeng in eitaopi jiuve. Lhagao in, Pathen Lhagao in eiho dinga tonsot a mun meidil a che ding ho hi pengpeng a eitaopi jiu ahi, ti hi sumil lou diu ahi. Tunia hin taona dinga, amasapen a, itaona diuva kahet dinga poimo, taona item khat hin phong tong katin. Chua hin kipa thu ina sei diu ahi, Pathen koma kipa thu ina sei diu ahi. Pakai aphai phat jouse ti hi. Tulai tah hi nang dinga Pakai pha ahin. Ahile Manipur sunga, ahile Churachandpur sunga jong mi jouse dinga Pakai phalou ding ahi. Tunin jong keiho khu a Nu Thethem in einunsei uvin, hichun ama jong hi kaneo lai, kana kiom u khat ahin. Kangailu mama jing ahinla, chulanga phat mang ding kahung thei pouvin. Amaho hin Pakai aphat amet a hallelujah sah thei lou ding tana hin koman diu ahi. Hijeh chun hitobanga Pathen Pakai aphat jeh a, nang le kei jeh a Pakai aphat jeh hin, tunin kipa thu sei u hite tin. Chule Jacob bung 5 chang 16 na chun, michonpha mi taopina chun thin asah bol thei ahi, ti chun. Nang le kei mipeng khat tahsan chate ho, khat le khat ikitao khom hi, thin asah bol thei ahi. Tunin najin navei a ho jong taopi u hite tin. Eima le eima ho jong ikitao khom diu ahi. Taona mei ti khom a hung ho jouse jong hi, thadah lou a pan ilah thei diuva, taona ikitao khom diu ahi. Chuchun chun kipa thu sei toh, eima le eima ho kitao khomna nei u hite tin, Iboncha una tao, kut pan na tao hiti in, achaina kiti le, amen, ti na dingin, Evangelist Themang in tao, chaina in bol tin, kule apa su ti tin, tao. Amen. Amen. Jesu nangin neiumpi lou le, tunin lai mun jong hi Pakai. Gal le tol le chute le thisan lona ding ahi nati ahi. Hijongle tuni chan geiya nangma kom bela kaum kit in namin kathangvah uve. Pakai nang umlou hile chun keiho hi amangthai ding kahi lou. Pakai nachate dingin thilse gongpo nati ti katahsan in namin kathangvah uve. Tun jong mabana program ho neipuipeh kit diu ngaichan katao uve. Tunin nangin lhacha mangchan lang, Lhagao in umpin lang, mipi ho jong taodan neihil uvin tia Nazareth Jesu mina katao uve. Amen. Amen. Tun aban nachate hiti in, nu Khainu in, Evangelist Khainu in, Pathen vahchoi la, neikou na o, Pakai ti hi. Hung sah peh un tin, dou tin aban nachate hiti in. Ama hung kiu ding lai hin, ti lai hi. Kei jong, tutin phat cha kahi vangin, Pathen thu thil dingin kana kalsong thei pon, sunpi nisa noiya, chet in kasah laiya, Pathen in sunpi nisa noiya, eina houpi nalai ahin, chakona Pathen thu kahin jil a, 2018 February ahin, February a hi Pathen thu jil a kana kon nalai ahin, nu Khainun, hung sah doh le, tia, Hallelujah. Amen. Pakai phai. Amen. Chulai hi keima jong eina tildoh la ni na. Hinna thupha hinlouna gam tamtah um, kei kisah in Pakai. Midang a din phatchom neisem e. Hibou chu kahinna, hibou chu kei a, keima in ati. Hia chu Pathen na kahetdoh in, kei deisah mama na jong hin, sa te. Kipa ume. Nu Hainu, Evangelist nu, chan lha chun kana temin aman jong kadoi mai thei ati in ahinla, na-on thei a la vang nahung teitei ding hi kana tin, kana temin aman jong tong ngai tan hung in, ama jal in kipa thu ka phong in. Amen. Pathen in phatthei boh in tin, mangcha in ka han ti hi. Phatthei ka phong na hin tin. Ka kipah e, tuni hi taona lamkai, tao hi nang lang. Hichan gei in, hitin tu hin nga jing jong le alolhing hitai. Achamkim hitai, achamkim hitai kiti le. Tilkhuna thu kisei kahi jong le. Hichan in jong ahung ta in, hijong le phat um nalai tin, phat chomcha Pathen thu a, kitilkhou diu nom kasa in, chule thuphon pen a chun Pathen Lhagao in thu aphong in. Kami, hichun sim dang kate, kamite hi na umna cheh uva vantil in ngamun asah diu uvin jong kana pe pon ahinla, tunia nangho kape, nachung uva ngamun sa ding hi Gabriel jong ahipon, Seraphim ho jong ahipon, hinla Michael vantil in ngamun nasahpi diu ahi. Hallelujah. Tuni jan a chun, kei kakipah thei jing, ka insunga boina hahsat ho jouse Pathen in eitonmu pin, eilhahpi in, hallelujah, Pathen in. Chule, kalhun, nalhun teng ule, Michael vantil in, pen chung sung a ngamun asah ding, thilse thilphalou ho jouse ahilou le, Lhagao a kona, ahilou le, Satan thilbol thei a kona, nasuboi thei ho jouse kadaldoh pi ding ahiuve, ati in, kipa kihangin, keiho in kalhun in, kakipah behseh in. Gate kot hung kalhun a kipan in hallelujah kasam e. Ka in chu kavel hitin hallelujah, hallelujah, amen tin kasam e. Hiti chun kavel pon e. Insunga kalhun in, insunga kalhun in jong, kalhunna cheh uva, hiti chun aroom tina hi kache in hallelujah kasam e, Pathen kathangvah e. Chan geiya Pathen in ngamun eisahpi ho. Aman o, angamun eisahpi ho hi, igel a le, aloupi mong mong e. Ahinla, atahsan lou ho dinga chu, mi chomtah, iti ahi. Ahin, atahsan lou ho vang hi, mi hamse, mi vangse ahiuve. Eiho atahsan ho vang, mi kol lou diu ahi. Khut tah chan a hinkho man diu hi, Jesu mina tepna kaga nei nom in ahi. Tuni nikho hin, iti hijongle, nang jong nalhahsam nam ding hi, kei jong kalhahsam nam hi. Jesu mihem hing jing lou kihipoi. Jing jongle, chulai mun a hin, o, ati ti ahi, minu te ho, napon tho in, kakipah in, Pathen kathangvah e. Mipa te ho sangin, minu te ho itam uvin. Tunia hi, nang hi itobanga mi phachom nahi, Pakai a dinga mi phachom nahi dan dan ham, ahilou le abang khat a phachom nahi a, abang khat a phachom lou nahi kha dan ham, ti hoitah in ina vetchen diu hi, ikitep nau hin tin. Chuna dinga hin, Onesimus hi, Philemon bung 1 na langa chun, chang 11 bung 1 na langa chun hoitah in akikhat ahi. Ahile, che, athusim hi nao khat hin sei katin, Philemon thusim hi itobang dinmun ham iti ahile, ama hi, Philemon kitipa hi, Asia Minor a sunga, khopi neocha, Colossae khopi a ana cheng ahin, ama hi Christian phatah, hougut tah mi ahi ti hi, Onesimus hi Philemon hi, hougut tah mi ahi ti hi, hoitah in chulai mudoh thei um ahi. Ama hin, hougut tah ahi jeh a chun, muthei a houbung tun na dinga hin, mitheng ho kikhopna dinga hin, atundoh na dinga hin, a in, anei, agou ho chu ana podoh in, houbung tundoh na dinga chun, a in ho chu ana podoh na hi, ana todoh hi ti hi, Philemon a konin mudoh thei um ahi. Achuti ahile tuni nikhon jong chulai mun kikhopnau hi, ivet a ahile, ale, chomkhat kei kangaito chu, chomkhat khamthei bol ho, ahilou ahile, tamkhat na kaboipi ahilou le, Kei na chomkhat kaumsah lou le, kaning kit ta chu. Chomkhat kaumsah lou lou chu. Ahile ama hin mitcho albai na kong chan mo ho, evangelist nu, ahilou le meite ho in, evangelist pa ho in, hita ha boipi ho hi kangaito ahile. Pachat mama jeng in, ikikhop nau ho, ichun tha nau, namset in ijakai ding ahi in. Ahile tuchan geiya hi, o, amaho phun noi ni hi lam ho hi, kana hi, ti mai mai a mudoh thei hi ta. Ahivan koiman hethem thei nai pon ahi. Ivena hile, chi keu seh chu hilou va, a in a lou, a todoh a, hita hi kikhopna, aman hoi. Philemon toh atekah thei, kamu nahi, Pathen kathangvah nahi. Hijeh chun, aman ahou, ahilou le mite ho kikhopna ding, ahilou le houbung kitundohna dinga chu, Philemon hin, a in a lou chu ana podoh a, ana pehdoh hi chu ana. Chutobanga chu, chulai muna, evangelist nun jong, in ipan jong, a in a lou apodoh a, o chulai Pathen maicham semna dinga, ahilou le kakouna, o kijahna mun ati chu la na. Chulai taona mun ati khom ati u cha, Pathen o chang ajah phatna, anei agou ahilou le, asum le pai ahilou le, in a lou atodoh ho hi. Avetna hile, Pathen in iphat ding le, amaho dinga hi, Pakai, Pathen koma tohman, tohphat man asan diu hi. O, chah mama jeng ahi. Hijeh chun amaho tobanga hi ibon toh. Tohphat man isan thei diuva ipi ital diu ham. Pan hatah a kila jing hi, kina kidei ahi. Chule, abana hin, Onesima hi, thusim neokhat ana ve ha tin. Onesima kitipa hi Philemon a dinga insung hacha soh khat ahi. Philemon a dinga hacha asoh khat ahi, ti hi Onesima hi, cha mudoh thei ahi. Onesima kitipa hi, akoudoh chu hi ahile, mi phachom tah, profitable kiti ahin, mi phachom tah tina ahin, ama hin apupa Philemon sum ana gu a, ana jam mang jeh chun, mi phachom tah chu tun unprofitable asoh tan, mi phachom lou tah asoh tan ahi. Tilai a apu a dinga mi phachom tah chu, khonunga mi phachom lou tah hung soh ahi. Tilai tah la tah hung soh tan. Pathen a dinga mi phachom tah nahi chu, abana mi phachom lou tah nahi kha ding chu, tilai hung tah ahi. Hoitah i vet reng reng diu. Christian hinkho lam jot nau ahi. Chingthei tah a lam jot diu hi, kena kinei ahi. Chule cha hin kana hi ahile, ahin Onesima hi, Rome gam a ana jam lut in, ama hi, cha hin, Paul, Apostle Paul jong hi, Pathen phat jal in, ama jong hi, chi Rome gam a, ama toh, ama jong songkul a ana lut in ahi. Christa thupha jal a songkul a ana lut ahi, Paul hi. Ama toh chun songkul a ana umkhom ana hi, Onesima hi. Songkul a ana umkhom lai hon in, ipi ti am ti le songkul a um lai hon in, Paul in thu aseina a kon in, Onesima hi ahung pengthah ahi. Cha hung pengthah phat in Paul in Philemon jah a ipi asei am tile, mi phachom lou pa chu tuhin kei a dingin le nang a dingin mi phachom tah asoh doh tan ahi, atin, lekha ana thot in ahi. Cha hin la doh nom u chu hi ahile, ipi ham tile, mi phachom lou tah chu, kei jong mi phachom lou tah kahi chu. Tilai a ka testimony kasei chu. Tilai a mi phachom lou tah kahi chu. Pathen a dinga, o, against hi, Pathen dou mama thil tamtah ana kibol a, mi phachom lou tah kahi. Ahile chu ka ga ngaito ahile, tua hi, mi phachom lou tah kahi vanga, tun kanei kham kham ahilou le, hahsa kum kum a, hah ni jong le, Pathen a dinga, mi phachom khat, sohdoh thei a kaum jeh in Pathen kathangvah in. Hijeh chun eiho jong, tilai mi phachom lou tah nahi jong le chun, mabana mi phachom tah hi dingin Jesu min in temna kanei nom ahi. Ati tia hi tuni hin, mi jouse hi, phat tina mi phachom tah kisi hi thei lou ahi, ti hi, isuhmil lou diu hinte. Ti mabana, abana hin, i vet a hile. Kei jong, phat masa, ka testimony neokhat kasei in, ti kasei lai hin, kidang mong mong chu. Testimony isei a kona jong hi, i testimony jong sudih thei ding, nam sunga mi tam hi chu, hallelujah. Lungset um tah le, khoto um tah hi ve. Hiche chu ka testimony ho jong hi, na testimony chu hiti hi ta, pe ha, in lungchen thei um ta, ngaito a hile, lungdon um kasa mama jeng in ahi. Hiche chun, iti hi jong le, mi tamtah in, Pathen thu mi pengtha, pengtha nunga, chulai muna evangelist nu na test ati chu na. Ale, chulai evangelist nu ka test lai hi, GMFDI hi peng lou lai hi, ti hi isumil lou diu hi, hilchenna ka bol hi. GMFDI hi kiphutdoh lou lai hi, umdoh um lou lai hi, ti hi isumil lou diu hi. Ka pengtha masanga, kana test na kasei hi. Chule, adang, kidang kasah khat chu Evangelist Pu Thangdinsei hi. Keiho tan hi jat chom beh ahin ama jong hi. O, GMFDI a hung lut masanga hi business a hoitah in kan kivop u ahi. Business a hoitah in kan kivop lai hin ama jong hi. Kidang kasah in. Ipi ham tia hichan geiya Jesu Christa tahsan a adinpi hi kei jong kidang kasah in. Ahilouleh khamthei bol a ijakai bol jong kana he in. Business a kana kiloikhom uvin. Ama hi langkhat a sei dinga mi toh kitam he. Ahilou ahile nam sepai lamkai lentah tah ho jong kihe. Ahilouleh isopiteu, ipeteu, Naga te ho lamkai lentah tah ho kihe. Ahilouleh keiho business chu hi ahile, alangkhat a sei dinga hin, doctor jong jao, MLA jong jao, mi haosa tah jong jao, hitia chu thingnoi mi lamkai jong jao, hiti chu business kabol u ahi. Ahile chu business chu, hitabang ham tile, black hilou, tun langkhat a sei dinga hi, ipu ipa teuvin thil lui, thil mantam tahtah thil lui ho hi kana hol u ahi. Akam ali hi kachot u ahi, muntin kachot u ahi. Bangladesh ahilou ahile, Shillong ahilouleh Mizoram hitia hi, bol lang hen lang, hitia hi kalhai jing u ahi. Sum le pai sponsor ding toh um, hitabang chu dinmun ahi. Chuin evangelist pa hi, Thanglinsei hi, kapa tah nu chu ipi ham tile, sana sum mantam avah jong chu Churachandpur a kan polut u hi jong, adih ding kisei le na. Ahile hichan gei chu dinmun hi a, khatvei a chulai hi Pulmu lengnu in ahung a, hung kipuna sana pi chu le na. Sana hi, Thangneo toh lheh dinga hi asei chu le na. Ahile, sum mantam na. Sum mantam, sana sum mantam chu, Thangneo toh lheh to dinga hi, chi dinmun a um lai a jong chu. Tilai hi hen lang le alheh tah hi jeng ding na. Pathen a kitah dan chu hoitah kamu in ama jal in Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun ipi ham tile, chulai mun a hin, dol na chunga, vasi le khat um in tin, nache uva hi ahile, chulai mun a chu phung, anoiya chu, sum mantam chu um ding ahi, atiu chu le na. Ahile, tilai hi hen lang le, thai le, akhuh tah be reng hi na. Ahinla, Jesu Christa hi na dichat pen pha na dichat nei ati hi, kamudoh jeh in, Hallelujah, Pathen kathangvah ahi. Ahile, hichan gei chu ahi in. Thil tamtah hi kana kivop nauva hin, thil ho kavet na hile, khonung peh a kana kivop u. Evangelist nu hen lang, Thanglinsei hen lang, Evangelist pa Thanglinsei hen lang kana kivop u. Ahile, tua hi, GMFDI a, Pathen lhagao thu kona hi. Kahung thudoh kha kit u kangaito le, Hallelujah, Pathen kathangvah ahi. Tua hi thil kidang tah hi, Pathen in chulanga kana chu, eina sugom u hitam na. Hitia hi hung hung um a, chulai mun a hin sugom kit u ahi in. Hijeh chun, Oipu Thanglinsei hi, mi phal tah ahi in. Sum le pai jong, mi akah a kona le sum hiti le vah nei tia le, lamkai jong tah tah sum in thot jeng na. Hitabang a thil bol thei tah ahi na. Hijeh hin, langkhat a sei le, hitia Pathen thu a hung kimanchah a. O, ani a to na na a, ama a thil in sa, evangelist na in siam tah a, pan in la a, hitia hin kibul thu a kingaito a. Kapa tah in, Pathen in ji phatah pen tin, Christian insung nom nom tah siam dingin Pathen in phatthei boh tan ti hi, Pathen jal a phatthei boh kathum ti hin tin. Chule abana hin, vantil kil ho le, kilha, vantil kilha ong ho thusim neo khat kasei doh nom in. Vantil kil ho chu, hitabang ho chu vantil kil ho ham tile, khuh thim, Tartaro thi khao a kigeng loi um in, chu chu vantil kilou mong mong hi. Chule, Euphrates luipi panga kigeng loi um in, chu chu vantil kilou mong mong hi. Pathen in, o, achate ho, amite ho, suboi ding anop lou jeh a chu, vantil kilou chu ahen tom a um hi. Ale, vantil kiha hong ho chu, itobang ho ham tile, amaho hi Pathen in, Pathen pang, halpina, palmin neiya, amaho hi, vannoi leiset a leng le, hi ve, ti hi sumil lou ding hi. Ale, tulai a, awa, akiphong ho, lhagao phalou, ahilou le, jat chom chom a thil tamtah um ho, ahilou le, natong, jat chom chom lhagao ho um ho hi, ahilou le, thil jat chom chom ho hi, vantil, Pathen in, akiha hong ho chu hi ve. Ale, chuti ahile, Pathen phalpina, kapalmin neilouva, thil abol thei lou hi, ti hi sumil lou ding hi. Ale, chuti ahile, amaho hi thupi kan ne, nikho nga a um ding hi ve, ti hi sumil lou ding hi. Eiho vang thupi kan ne nikho ding chule, Pathen in atahsan chate ho chu, nikho khat ding chule Pakai koma, van khopi a nom tah a, i um khom ding hi, chi hi, ngaito le, mi vangpha hi ve, Pathen achate, i vangphat nau hi in. Amaho vang chu, vantil kil ho vang chu, thupi kan na ngah dinga um u hi, ti hi sumil lou ding hi. Vantil pha ho um in, good angel, vantil phalou ho, evil angel a um in ahi. Chu ho hi laitah hi, laitah hi hethem ding hi. Chule, chulai tah hin, neokhat, vantil, ahilou le, phalou ho in, ahilou ahile, na atoh, akiha hong ho in, na atoh uva kona, Pathen loupina kiphongdoh ho, neokhat, ga seidoh nom u ahi. Moab lengpa Balak in Israel chate ho gaosap dinga na. Moab lengpa Balak in Israel chate ho gaosap dinga, hiche Balak themgaopa hi ana manchah ahi. Ana thalah a, ana manchah a, ahinla Balak themgaopa in Israel te ho samse louva phatthei boh tan ahi. Hallelujah. Amen. Gaosap dinga athalah ahin, Moab lengpa in. Ahivanga ama hin Balak themgaopa in samse louva phatthei boh jo ahi, ti hi sumil lou ding ahi. Ati tia le, chubanga chu, Meitei te ho in, eiho Kuki Zo chate ho hi ni thum sunga suhmang ding abol ahin. Ale, cha hin, Guru Thilha lengpa hin, chule Hindu te Shiva in, jong, Kuki chate, Kuki Zo chate hi suhmang dinga agol ahin, ahinla Pathen in amaho sese hi akan choma, ahen choma, amite hepu, hepi tah a kipunsah ahi. Ajeh chun, ivet na le Pathen in, amat kona amaho hi thupha sei dinga akipunsah ahi. Pathen thangvah u ahi. Hichan dia thilbol thei Pathen ahi. Ajeh chun vantil kilou ho, ahilou vantil kiha hong ho jong chu, thilse bol dinga um chu, thilpha joh a ahi doh ti thei ahi, ti sumil lou diu ahi. Chule, thilsem ho chunga hi Pathen alungnat ding ahile, itobang dinmun soh a, itobang dinmun hin, ichung uva thil hung ding ham, neokhat na ti mai tin, thilsem ho chunga hin, Adam tia hin, neokhat Adam chungchang neokhat ana veu hitin, Adam chonse jeh chun, Eden hon chu, itobang mun ham tile Pathen in Paradise a dinga Eden hon hi nomtah a sem ahi. Ahile Adam chonse jeh chun hiche Paradise mun chu jong chu gammang soh ahi. Hichan dia Pathen alungnat ding le thilbol thei ahi, ti hi sumil lou ding ahi. Chulai, Eden hon chu Paradise dinmun a hoitah a Pathen in asem ahin, ahinla, chulai mun hi, Pathen alungnat phat na hi gammang soh ahitan ahi. Anina chule, Eden hon a thingkah ho jouse chu, itobang soh ham, thingkah ho jouse chu, lingkah asoh doh tan ahi. Hichan dia hi Pathen in na atoh thei ahi, ti isumil lou ding ahi. Chule athumna, simi ahilou le chanai, gul le tang ahilou le ju le va ahilou le gamsa ho jeng jong hi gu, poison. Poison gu anei gam tau ahi. Genesis bung 3 chang 18 a kimu ahi. Ale, hichan dia chu, Pathen in adam kal, adam dinga kisem jouse, thil ho jouse chu, adam dinga manchah dinga thil kisem ho jouse chu, ama dinga agal ni asoh gam tan ahi. Ivet ding ahile, Pathen chung uva lungna kha ding kila ahi. Nam mipite ho, houlimte ho, ahilouleh nam lamkai lentah tah ho, muntina um ho, sopi le naote ho. Hoitah a chu, Pathen ichung uva lungna ahile, hichan ding chu thil abol thei ahi, ti hi sumil lou ding ahi. Kum 1000 lenggam alhun kahse a, leiset a Adam jal a, Pathen in gaosap ho kiladoh lou ding ahi, kum 1000 lenggam alhun kahse a kiladoh lou ding ahi. Rom bung 8 chang 9 chang 20 na hoitah in asei ahi. Athuti ahile tuni nikho hi Pathen lunglhai lou kha ding hi tijat um e. Pathen ichung uva alungkham tai kha ding tijat um e. Inampi uva dinga Pathen in o alunglhaina tah te ati thei ding ahi. Inampi uva o, taona toh thu a pan hatah a ilah ding ahi. Tuni hin Pathen ichung uva, tuni chan chan itao jal uva, laimun a taona mi ti bol diu ahi, Pathen in, Pathen Lhagao Thupon in, nachung uva kalunglhai e, ati ahi, Hallelujah, Pathen thangvah ahi. Hijeh chun Pathen lungnatna itoh kha diu hi, nam mipite ho, hoitah a igel uva. Hijeh chun Pathen alungnat sanga hi, ipi ti lung kakhel a, ipi ti pan kalah a. O, Pathen thu le la a, ahilouleh Pathen lunglhaina a, iti kakibulphu ding ham, tia gel a, chonna hinkho mang ding jong iti ti mun ding ahi. Chule abana hin, Israel te Pathen, Israel te chu Pathen in abol diuva thupeh apeh in ahi, apeh jin ahi. Eiho jong Pathen in ibol diuva thupeh apeh chu la na. Thil tah nabol diu, chulai ding mun a taona mei nati khom diu, ahilouleh chulai hi nathop khom diu, ahilouleh nampi uva dinga, ahilouleh lhagao lungthai a dinga natao diu, mi hi nasem khom diu ati chu la na. Thupeh eipeh u chu, Pathen Lhagao Thupon in. Chubang a chu tuni chan geiya iche diu chu, hijeh chun tuni chan geiya hung jouse mi vangpha ahiuve. Hijeh chubang a chu Israel chate ho chu Pathen in abol ding, atoh ding aseipeh jin ahi. Ipi ham abol ding atoh ding ho chu ipi ham itile, Israel te chu Egypt gam a kona ahung kitol tau un chun, Gilgal hung lhun uva chun kum 10 le Israel te jong chu Gilgal hung lhun u chu kum 38 ahin, chua chun, tanglou, amaho hi chapter lou tamtah ana um in ahi. Chua chun Joshua in song ho ala in, chua chun abon uvin chap atanpeh ahi. Ibola chap atanpeh ham itile, Jericho kulpi chu abulu ding tah jeh uva chu, amaho jong akisuhtheng u ngai ahi. Hijeh chun akisuhtheng u jeh uva chap ana tanpeh ahi. Ahile chua hin, amaho hin, Pathen in Israel chate ho chu abol diu va thupeh peh ho chu itobang ham ti ahile, gal nasat diu le pasal jousen khopi chu akimvel chu vel khat cheh avel diu ahi, atin thupeh apen ahi. Hitobang a chu ni gup sung vel khat cheh navel diu, ni gup sung navel diu ahi, tin thupeh apen ahi. Chule abana chun, chule thempu sagi in kelngoi chal sagi a kisem, penpu sagi chu akichoi uva, thingkung masanga kichoh diu ahi, atin ahi. Ti thupeh ana pen ahi. Anina ni sagi alhin ni le nahon khopi khu vel sagi navel uva, nakipat diu thempu hon, penpu sagi akichoi uva, kelngoi chal sagi kisem, penpu sagi chu, hui hung jeng jun a mu diu ahi. Chuteng chun achun, ahin na ja pung le kitoh sena nasam uva nahol diu ahi, chuteng chule Jericho kulpi chu ching diu ahitai. Aching teng le, naumna mun cheh uva, kulpi sunga nakijo diu ahi, atin, Hallelujah, Pathen thangvah ahi. Ahile, chua chun, Israel te jong chu Pathen in thupeh apeh chu la na. Thupeh apeh uva, aneh jeh uva chu Jericho khopi chu anuh chim u chu la na. Ajeh chu amaho chun, gal ahilou le thal a kihing hilou chu na. Ahile amaho chu Pathen in thupeh apeh banga chu, achom jeh uva Jericho khopi hi chim ahi. Chutobanga chu eiho jong Pathen in, chulai mun hi thupeh eipeh u ahi. Chulai mun a natao ding u, taona mei nati khom ding u, lhagao mangthai ho a dinga mitlhi nasem ding, mitlhi nasem khom ding u ahi, tia thupeh eipeh u ahi. Hiche thupeh eipeh ho hi ichom teng uvahile, Pathen in keiman nagam u kahe nai, keiman kahe nai, nangho nangaichat kahe nai, ati chu la na. Eingaichat ho jouse Pathen in eipeh diu ahi. Tunia hi, Onesima banga hi, alangkhat a sei dinga hi, mi phachom lou pa chu, mi phachom tah chu, mi phachom lou soh dinga ikigin lou ding u. Mi phachom lou tah chu, mi phachom tah soh thei dingin Pathen in athu phatthei boh peh tahen. Ichan chu hi, tuhin Pathen koma taona khat namang hitin, phat nachai diu hintin, chuna dinga hin, taona a het diuva poimo chu hi ahile, nam lamkai ho dinga taona nei ding u, hou lamkai ho dinga taona nei ding u, chule haosa ho dinga taona nei ding u, khamthei bol ho, mi pengthah lou ho dinga hi tao diu ahi. Chule CMFDI muna evangelist nu, evangelist pa, innei pa hi in, achan le ho a dinga, Pathen koma tao ding u. Phat chaina chu, Pastor Manlun in phat chaina neipeh untin tunia, Pastor Manlun in phat chaina neipeh untin, hichu tunia dinga phat chaina pum phat le kante. Tao tao kele.